Let's go! Di sebuah hutan terlihat seekor kucing sedang berburu makanan. Dia berlarian ke sana kemari mengejar mangsanya. Tak lama berselang muncullah tikus tak jauh darinya. Sang kucing begitu gembira melihat kedatangan tikus. Wah, tak perlu repot-repot mencari makanan. Ternyata makananku datang sendiri, pikir sang kucing. Sementara tikus yang mengetahui di situ ada kucing, nampak ketakutan. Aduh, ternyata ada kucing di sini. Bisa dimakan aku nanti, gumamnya. Tikus pun berniat lari. Mata kucing sudah menatap tikus dengan sangat tajam. Tatapannya ingin melahap si tikus. Tikus yang mengetahui hal itu segera dengan cepat pergi meninggalkan kucing. Kucing berusaha mengejarnya. Namun tikus itu berhasil lolos. Waduh, gagal nih aku mendapatkan makanan enak hari ini, gumam kucing dengan geramnya. Sementara itu, tikus yang berhasil lolos tadi nampak terengah-engah. Nafasnya naik turun. Syukurlah, aku bisa lolos dari kucing itu. Kalau tidak bisa, nanti aku jadi santapannya. Keesokan harinya, sang kucing kembali berburu mangsa dan sudah beberapa hari dia tidak mendapatkan makanan apapun. Perutku lapar sekali. Hari ini aku harus mendapatkan makanan. Miau, miau, pikir sang kucing. Karena kelaparan, dia terus masuk ke dalam hutan. Dia begitu tak sabar untuk menemukan mangsanya. Hingga tanpa sadar dia memasuki sarang anjing galak. Hai kucing! Hai kamu! Kenapa kamu masuk ke sarangku? Teriak anjing dengan galaknya. Kucing begitu terkejut. Dia tidak dapat lari. Kalau mundur, dia akan masuk jurang. Aduh, bagaimana ini? Tamatlah riwayatku hari ini, pikir kucing. Apa kamu mau mengatakan dirimu untuk jadi santapanku, wahai kucing? Bentak serigala. Di saat kucing sudah terjepit, tiba-tiba datanglah rombongan tikus menolong kucing. Sedangkan anjing melarikan diri karena takut dengan kedatangan tikus yang begitu banyak. Saat kucing akan terperosok ke dalam jurang, puluhan tikus berhasil menarik tubuhnya ke atas. Sungguh kucing senang sekali berhasil lolos dari serigala dan selamat dari jurang. Kucing pun sangat berterima kasih kepada kawanan tikus yang telah menolongnya. Tanpa pertolongan mereka, mungkin riwayatnya hari ini sudah habis. Terima kasih banyak ya tikus, kalian sudah menyelamatkan aku. Tak apa jadinya jika kalian tidak datang menolongku, kata si kucing. Sama-sama kawan, itu sudah menjadi kewajiban kita untuk saling menolong. Bukankah begitu kawan?